Hello Karbi Anglong, welcome to my YouTube channel. Pini labangso video along lake Karbi Anglong along nongnam kachethang lapen raje kemenei Sami Rupjili Lekthepi alangli kacheparjan dun a video kimi keklang ikji do. Lasi labangso video kopi ma ilitum labangso video along lang iksinang. I can fly. Ser Production ahin pen kasonse pon non video Lamarjan Kimi lake chepatu asengve. Labangso video along cheparjan dun abangphu abangphi lake Sami Rupjili Lekthepi lapen Thare Prince Engleng. Labangso alunjir kelun abangphu abangphi amen ke Karbi Anglong along nongnam kachethangnei Sami Nitu Timungpi lapen Thare Sonjit Ronghang. Labangso video lyrics tune kipi abangphu lake Thare Sonjit Ronghang lapen labangso video music kipi abangphu mate music director lake Doctor Utpal Phukan lapen labangso video director ke lake Jitul Timung lapen videographer lake Basistha Hanse. Labangso video producer lake Prima Teronpi. Labangso video release ikji lake 1st October, 30 Zonal Karbi Youth Festival arni. Pini a video ke la-an avelo. Video langme sen pulote video aphan like iktha lapen video aphan share ikra, channel aphan ta kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethelo. Kardom.